Երբեմն այս կեանքի մէջ լինում են բարդութիւններ, դժուարութիւններ, ճանապարհներ, որ մարդու համար կարծես դժուար ա առաջ ընթանալը։ Տես, Յիսուսն ինչ ասում ա այսօր քեզ եւ ինձ։ Ասում ա. «Ինձ մօտ եկէք, ամէն վաստակածներ եւ ամէն բեռնաւորուածներ, եւ ես հանգիստ կը տամ ձեզ։ Ձեզ վրայ առէք իմ լուծը եւ ինձանից սովորեցէք, որովհետեւ ես հեզ եմ եւ սրտով խոնարհ, եւ ձեր անձերի համար հանգստութիւն կը գտնէք, որովհետեւ իմ լուծը քաղցր է եւ իմ լուծը թեթեւ է»։ Փառք քեզ, Տէր։ Սիրելի հարազատս, եթէ դու այսօր յոգնել ես քո կեանքի ճանապարհին, այն քո բեռներից, այն քո վաստակածներից, ինչ ես կեանքի մէջ վաստակել, ինչ ես կեանքիդ մէջ ձեռք բերել, այն խոցերը, այն հիւանդութիւնները, այն ցաւերը, այն բեռները, այն հարստահարուածութիւնն ու վիրաւորուածութիւնը, այն մերժուածութիւնն ու վախերն ու թերահաւատութիւնները, որ քո կեանքի մէջ բեռ են դառել, այսօր քեզ Յիսուս Քրիստոսն ասում ա. «Ինձ մօտ եկ, ինձ մօտ եկ, եւ ես քեզ հանգիստ կը տամ»։ Դու չես կարող, մարդ արարած, կրես քո խաչը առանց Յիսուսի օգնութեան։ Յիսուսը տարաւ իր խաչը եւ սովորեցնում ա մեզ ու սովորեցրեց, որ մենք կարանք մեր խաչը կրենք։ Եւ այդ խաչը, երբ որ մենք մեր բեռները տալիս ենք, մեր վաստակածը, մեր հիւանդութիւնն ու ցաւը, մեր ամէն այդ վիշտն ու ցաւը, խոցուածութիւնն ու հարստահարուածութիւնն ու մերժուածութիւնը, բոլորը Քրիստոսին ենք տալիս, Քրիստոսը վերցնում ա եւ տալիս ա իրա լուծը, որը քաղցր ա, եւ իրա բեռն ա մեզ տալիս, որը թեթեւ ա։ Հասկանում եք, առանց Քրիստոսի մենք չենք կարա ոչինչ անենք, ժողովուրդ ջան։ Սիրելի քուրս, եղբայրս, գնա Յիսուսի մօտ, ծնկի առ Յիսուսի առաջ, քո սիրտը դատարկա նրա առաջ, առանց ամաչելու, առանց վախենալու, քո ցաւերն ու վէրքերն ու խոցերն ու բեռներն ու վաստակածը դատարկա Քրիստոսի առաջին, խոստովանա, զղջում արի, լցուիր հոգով, լցուիր զօրութիւնով, Քրիստոսի շնորհքը թող գայ քո վրայ եւ թող բժշկութիւն գայ Յիսուսի անունով քո կեանքի մէջ, թող ամէն ցաւերն ու հիւանդութիւնները հեռանան քեզանից Յիսուսի անունով։ Յիսուսը թող քեզ օրհնայ ու ողորմայ քո ապաշխարութեան։